Kaka neng agolio thangpro khangrai jila bai tiprajak burui no kwbagui motom sulaimani nugui faimani abo soida soike sanaba soikele sasuka Aeroplane hero oi kahamda dolrok singtini tiprasa dofano mukhang soknai sak no sokomornai omo hai tiprajak rok no nailainai singjoton soimano sini tiprajak rok khangrai rok bai hamjagui tonglai kaijak laimani tei omo bo kahamke soimano sini tiprajak rok no romfreoi satogui tok rok no borok rok chasaui sokomorma hai sokomor kha sini tiprajak rok no khangrai rok akon tangui borok bai hamjagui kakaijagui busugokhe langma sapsujangna nangkhaba dolrok amo sini tiprajak rok ni tomung bai se khlaijago tangui malai khanadi nang buini dohani kha sitrabai hamjagya khe kaijagya ui tongkhe nang tini kwthang tongkhamo ha sakao tongkhamo omo haike romfreoi sei kwthai haike bolongo khibui klangjakla khamo abono khangrai rokno hamjagnai rok tiprajak rok sini joto tipra sa tiprajak rok sawimanna musungjago norok borok bai hamjagui kaijagui tamo mankha tamo hamkrai kha norok ni bagui sadi do a kok rok ba kokni kogo se sajagui tongo tabuk jengui tongmani kokno salayana baksa ba sawo agini segenglia tabuk kisa tiprajak rok sija bai kha khangrai rok bai hamjaglia hine boro sija kha hino ketal koktuma khanamani nukmani hingke youtube rogo ihi amo sija maya jala kmase tangui khanade agi phunugui bai kawi berai mani khangrai rok bai tabuk hingke sinijakna kirijagui bokhorogo ri thuklubui kawi berai tiprajak rok khangrai rok bai tei tamo unglai amo rok hingke khanana se hamya dol rok norok hingke wansuk tongkhana ang sini tiprajak rok ni bagi hamya kok sawi tongo hinei ang joto tiprajak rok no lobui saya je omo hayengui tongnai borok ni bagi si sawo sini tiprajak rok ni asuk kemung hamya angui tongo norok joto no sawimanna am bagui no joto tiprajak rok no sana musungu buini dofani borok no hamjagya karai sini dofani borok no hamjak sidi do agi se buini dofani borok bai kaijak laikha borjak laikha agini kok no poksidi buini borok no poksidi kubui na angle tabuk sak joratui sawimaya khu agolio ma tongkhangke tam sak no torjak tongthokjak tam ungmani hino abo aro no sijago dofano hamjagya dofano khanangya ang joto tiprasa rok no sana thangya joto tiprasa rok haibo ungya a torjaknai rok no se masawo akon sini tiprasa rok gwnang rok bwsukle tongjaba muya rok phalia khe mai rok sima jaya tongo aboni bagui no sawo angkhe please ta torjak baidi torjagui tongkhe jeng tiprasa bai tiprasa no kwthaimai angnai tangui hinmale nunglai gwnang anglai kwrui bahaike gothoknaba baksa borok rok hingke ano hini sitongkhana sak siplai wansogo hine ihi dol rok ang siplai lengya haifano ang je saiman mani nugui tongmani kokno sema sajao norok ang haino saiman mani kokrok khao hui tonijak hingke khulogui shrai sawi paidi hambai akon hingke tinin bagui omsukno dol rogo ani tiprajak rok ni bagui kok samani video no asukke share khlaidi joto tiprajak rok no khasi janai jat kisa khasi sijano sijaya haifano khlaidi ta share khlaidi nini yar songno nini maris songno nini girlfriend no nini boyfriend teibo gobang tamo joto baino share khlaidi video jajak hangke like gridi norok joto non sa 1000 likes kari nani supungnani tei ningani channel ketal hangke subscribe da khlaikya tamo gameplay nai tong subscribe khlaidi dabungno omo hai teibe video nai namu jungkha hangke akon malai finai ketal video thangga do dolok bai tiprasa ayuk lok thung baby ningla sini do phana hamjagya da hamjago Soni toksingani borok patang nani, kena soni toksingani borok patang